Tata Truck Aluminium akhatni tanv phungna Imphal ta khang patmei National Highway 37 Nungba Subdivision bang khou naimei Puiluan nam khou dulanei mai kau kan the. Mai kau kamei tei electric naked wire kahi tow khou rui mai kau kan tuang e twna sa e. Mai kau kamei khou tei sangayna driver thu duak pat kan the tiki Tata Truck ru khou tei mai rui raw kasi ngamlou kan the twna sa e. CK Glocal rui phangmei cham theilayna mai kau kamei bam khou tei Nungba police team akhatni CRPF personnel kaguay guang lana simei gaymei guang zauclou kan e khatni mi tuang lam khou tei investigation ta kai kan the twna sa e. Thau da nuh mak khe. Masei nunc kung kan bam mamei rang kahi bam ra khou. Loire. Loire, upai leite. Network nai tini, mai tu. Oh, su tam. Duak kan thini mei riang ta. Oh. Pang helper na si zau nu tuang de. Helper nai da. Na kuni kuni. Asei lauthuan khwang 7 minute 2 zaeng khou Ukhrul District khou bangla zay kan the. Bangla zay kamei tei Richter scale 3.6 zay tang kan e twna National Centre for Seismology rui tithay pat kan the. Bangla zay kamei tei Ukhrul town khou epicentre e twna sa e. Corporate Social Responsibility twmei latdyn bangc khou zaeng tachat hei Inter Village Road hei Noney District Headquarter khou akhatni Longmai Part 3 Cemetery Compound Expansion taanv hei North East Frontier Railway Construction Company, AVCI Private Limited akhatni National Highway Construction Company, Ganpati Private Limited tuang excavator akhatni gari kazauhna Pou Alan Kamei PRO AVCI akhatni Kabamdai Gangmei PRO Ganpati Company kanei rui zayloumei bangc khou taanc kei kan tuang e. Mbuna Kainan Kamei, Thanilung Gangmei, Gangmeilan akhatni Kabamdai Gangmei kaniw rui JCB, Hyva akhatni tipper gari phungc patlouna mi tuang taanv tei taanc kei kan tuang e twna sa e. Mi tuang Inter Village Road akhatni Cemetery Expansion taanv khou nkhaloumei company akhatni charai namna nunc kaguay ta Longmai Part 3 nam tuang leaders akhatni church tuang leaders kaguay rui thuanckumei ndauh kan e. Hu duan khou hei khang suang bumei taanv, gayranmei taanc pat dat kandiu khang ni salou kan e. National Deworming Day le kariang naina Thoubal District khou ni District Health Society Thoubal rui lenglouna kanei tangmei round tuang swna alau tingkum 1 khou rui 19 lungc khou bammei nunc guay khang tinpu nzatlou kan e. ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯆꯥ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ beneficiary ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯩ ꯃꯗꯨ Doctor Sylviaꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ, function ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ some district ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯤ CMOꯒꯤ officeꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ, ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯇꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ workerꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤꯁꯤ 1 to 19 years ꯍꯥꯏꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯨꯕꯗ, ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ doubtful ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ZEOꯗ ꯍꯪꯖꯔꯝꯕꯅꯦ, ꯁꯤ higher secondaryꯒꯤ ꯄꯤꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯄꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩ CMOꯒ ꯀꯩꯅꯣꯒꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯤ, ZEOꯒꯁꯨ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ schoolꯒꯤ managementꯀꯤ committeeꯒꯤ meeting ꯅꯨꯡ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ medicalꯒꯤ sideꯇꯩꯁꯨ dayꯁꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ, day ꯇꯧꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ awarenessꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ stakeholderꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ, National Deworming Day 2024 second roundꯁꯤ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ